Ang khorang khamai o de. Okay. Joto no sala kaham. Hing khe poila wo aini mmung, aini sningmungma no nrao no sai khnari nai. Aini mmung khe Insirai Reang se, panji khe Yakso. Ang taoh wo bortoman no Bangalore wo, Bangalore YB regional ni president ong ye no 3 bosor kar ye ro wo chung association no romsro ye toinai ha. Chung joto bo chini dol, chini secretary, chini vice president, chung bodei khe. Aro mi chung Young Bru Association no kmang bai ye chini youth no important mani mi hing khe, chini buskang wo future wo chung betha khe ye khaukchimo pho souhphaimai ou, chini identity pho chung kmai thanngmai ou. Bodei khe ongmo bai ye se chung bo Young Bru Association no chung youth rao betha khe ye saohphi nang nai. Abo mi boro chini Bangalore wo poila chung 2022 tarik Wednesday wo no Ubon Park wo chung general meeting khemo di ching yo khe chung chini soba no bodei khe to khe ye chung ching samai ya. Omo bai nrao joto nangkhruh ye asirbad rimo bai tini yo bosu soba wo je maising tongphainai joto aini saohbaha srai khnai. Hing khe chini mkhu song je broi rao pho joto bo Young Bru Association no important ri phainai rao no aini khaphang khasong ye yaphai ou. Abo khe mi buskang wo chung chini community ni baoh ye khakha yasa ye tongsaonai le only Young Bru Association se. Young Bru Association ni meaning kha, Young Bru Association ni meaning khe, bo khe only Bru development, Bru development, community development, bo no chouh se nai ou. Abo khe mi nrao keha pho khaphang ta bai lai di, Young Bru Association no nrao janja ni bkha wo tang ya naima nrao saohthai di. Joto sing nrao 16 year se 45 year jora nrao young se, 45 ni lai khe nrao aphuh wo maunai, nrao aphuh wo thanng ni hingmo zaga wo thanngmai yang thanai. Abo khe bo ye bo somoi no loss ta khe di, jati bo ye. Je thing zaga wo USA, even Europe, abo thang ye nrao Young Bru Association jati no keha kauti advice riphaima nrao chesta khe di. Mami hing khe, nung si tongnaiha, nung rung tongnaiha, bung samo kroi khe, chung rung ya rao le, tre siya wo tola wo khlai nai. Abo khe bai ye, tang ni jora wo pho, chini YBA, mami, no views religion, no views politics, only we views and view community. We want a development view community. Abo bang se chung Bru community no develop khe ma bai YBA no establish ma khe wo 1992 wo chini bromnang KSR Assistant Commandant Hamsarai Reang, tini mtai ong ye pho khna tongthou, brao se bo Young Bru Association no India wo constitution law di yo brao tuibi ye registration pass khe ye chini Tripura state yo bo chini association no sal di khe kara ri ye chini Bru bajama ni bsing yo bkha wo bai ri ha. Poila wo chung pho 2009 yo je somoi yo ang madhyamik ri phuh wo, aphuh ang pho siya je Young Bru Association tong ou khe. Aphuh ching khe poila wo aini no souhphai ou je Young Bru Association ni meeting invited card. Aphuh ching khe ang maphi bo le hing ye thanngnai bo ching yo khe, o, bo le jati ni baoh se hing ye. Aphuh wo chung no chini Hamsarai sir sa khe no Bru ni lama, Bru ni homcham le only Young Bru Association chouh se ong nai. Abo khe bo ye nrao je thing tong pho, entire Bru, Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam, lo ha chung Bru unity ong nai nang nai, future wo. Chung je thing state yo tong pho chung minority yo se klái tong ou. Unity yo tong ya khe, chung minority ongmo ni tre chini jati yo kmui thanngma tong ou, chini traditional culture kmui tong ou, taoh wo bsing yo. Abo dei khe ma rao no rom ye laruhma le sudu YBA se mai nai. Taoh wo chini Bru wo bangma NGOs tong ou. Kintu bangma NGO so loha, waiha bai khe tangpai ma kroi, senior tong ou, BSO brao senior ha, Chudri Thong brao senior ha, kaham no. Are pho, Young Bru Association le loha bura pho tangmai ou, baja pho tangmai ou, jepho Bru hing khe tangmai so ha. Abo khe bo ye, buskang wo, taoh wo chung, bo sukmaiha, buskang wo, chung tre ktor khe ye, chung kra khe ye, tre brouh bang khe ye chung buskang wo haba karima chung saphai ri nai nang sei, takhu rao chung joto mile ye. Bodei khe ma, chini khaphang wo unity khe ye tongma no, khatung ya ye ong khe chung tre kma nai. Tini houhgra brekhe sa tham, bini houhgra sa tham, state manoi bai se chung relation ong phai ou. State manoi bai, at least phone number bai. Chini rulok puila ato, bung keha, asuh houhgra bai bung sninglai ye, chung joto no malai rimo kma, keha souh phone number bai se. Abo bai se, friendship mo bai se, bini jati, meeting no sa important ri. Chung dei siya, siya rung ya, bro. Chung dei ma, reingmo bai se bro, asuh houhgra tok tok phai tong hing khe. Buskang le chung reing khe, chini Tripura ni MLA rao, je jaga ni constituency yo tong pho, aro ni chung pho invitation khe nai brao no. Abo khe bai ye, brao no invitation khe ni skang, chung skang rao wo, nouhphang ong ye chung skang ready tong souh nang nai. Brao phai pai pho chung khrouh tham chouh bahcha nai nang khe. Abo khe bai ye se, nrao no bo unity lama wo joto phaisra ye, bkha mile ye, chung bajama ongmo dei, chung pho keha samung kaham tangnai na hing ye palma saimo le bo se. Abo ni chung Bangalore wo YPA no develop khe kha chung. Sar hor thoi ya khe chung admin staff chung tong chung. Aro pho 3 years ka thanng ha, boron sing pho chung onek problem khausimo rao no chung mai, mai sa bi kha. Hing khe je pal ri ye soi ye, chung bai 3 years a tongnai rao no, brao no birat khe ye ni kha bang kha song ya phai ou. Ang kha sim ya, nrao kha sim se. Aini thing le kuno kha sima kroi. Ro team mo ni ang keha brouh, mane ang se, phaing kroi tha hing choni nara. Mami ang se nang no nangkhu. Nang ano phaing kroi tha hing somai ou. Abo bo ye YBA le Bru ni mung wo kho ye se NGO khula ou. Abo khe bo ye nang le pa YBA se ong ha. Nouhkhla berai tong pho, tangsa tong pho, je thing jaga tong pho, nang le YBA se ong ha. Ani YBA ya, YBA wo member ong ya khe ani YBA ya, abo ang respond lamai ya, ang khe kau ya. Nung keha ni para wo samung chaya tangnai rao ha sing thang bai pho, nuhsao khe ma sanai, nung ban tren phai mi, kman phai mi. Ro permission kroi mani kman hahphai tong mi. Ni aboro nung ani YBA ya bo, waisa bo ha sing bai pho ane sasao ya. Phailai thani, abo dei khe ya. Ma sungnai. Bini para wo chung thang khe, mtui phai mi, kma phai mi, mamsu sao ya. Abo dei khe, tale chini tribal ya chini Bru para wo pho chung strictly khe ye, baire ni brouh no ha sing phuh wo chung YBA rao ma su sanai no kma khe phai mi rao wo. Nrao ni kma kam, boro wo, abo kam sa ye thanng di, nrao kchangma phi tang thanng. Abo dei khe mi, taoh wo chini je Tripura wo chini Central YBA ni committee rao pho, brao pho chung no birat khe support khe ou, chini Bangalore YBA regional rao no brao pho betha khe phainglai ye ma tong ou, hing ye khamang khakchangma yaphaih sa ou brao pho. Abo ni chini Central YBA ni president ni mung mai ya khe ang brao mung pho nang buskang no introduction khe ye sa nari nai. Chini Central YBA ni president khe Mister John Molsoi. John Molsoi khe president. Hing khe general secretary khe chini advocate Jonendra Reang. Bung khe general secretary. Anytime nrao brao bai pho contact khe mai nai, chini group wo ha khe brao houhgra rao number pho la tong ou. Mami hing khe, taoh ni din yo Android media ni din yo bai ye, khupo mai ya, kma mai ya hing ya nai kroi. Abo khe bai ye, chini society no chung je sa pho chini society no drao ri ye tong ya man bai ye chini thing yo, jan jan thing yo chini daito tong ou je chung Bru ongmo dei yo. Tini bari khe khakchangma tong ou chini khuluk song no, brao kosto khe ye, mane brao rao wo phai ye mai ya phaimo, broi rao pho, broi rao pho akhe no nang ou. Buskang wo bini jati le, broi rao se, tuiphang houhgra thaoh ye, broi rao se birat khe ye powerful khe ongmai ou. Abo dei khe chini Bru pho tre buskang wo nangnai, sudu chung kla rao ya. YBA hing khe sudu kla rao kha tongnai ya, broi rao pho YBA nang ou. Nouhkhong khanai, khamai nai no. Sudu nouhkhong khanai no sa khamai nai de, khamai ya. Ang tini yo kam tang le phai kha, ang no aidroih bahcha mai mi song hing nai kroi khe, brekhe nouhkhong khamai nai ang. Abo dei khe bang se YBA pho keha nouhkhong ni samung se, chini Bru ongmo dei yo, abo ong ba ye, broi rao pho tre saohthaih ye, YBA wo haphi nai thou, hing khe je ro Bangalore wo chini Bru student tongnai rao no pho, specially brao no pho ang invitation ri ou, YBA no rom kho ye future wo grow khe nangma le student rao thi se tong ou. Brao khe learning khe tong mi, brao thi yo skill, intelligent, brao thi yo burdi kaham kaham phainaima somoi yo, brao bo dei khe ma experience la ye tang tong khe future wo tre kaham khe grow khe mai nai hing ye ang asa khe ou. Chung keha Bru jati ongmo dei yo, nijer ni sningmungma chini thing yo kma pai kha, ai chini se kma pai kha. Ake ni thing yo le chung ma tang kuni ruhkhui khai ye se ma tang bo akhe duty khai se. Broi rao le brao khebu rinai, risa, sangai, wa ni sangai se ma tong abo buktui ro ma sangai tangai kroi. Tre wa ni sangai, risa, khaba khanai asuh se tre brao ni pen kutai kroi broi rao pho. Hing khe abo dei khe ma chini Tripura ni BSQ houhgra rao no pho bari khakchangmo yaphai ou, brao bo dei khe traditional rao no rom laruh nai man ba ye. Hing khe buskang wo le YBA no le samung tang wa nai koi. Khorang tong nai de. Buskang wo le chini Bru YBA wo important ri nai. Joto ye songsa ye thao hing de. Hing khe chini phui songsa important ri wa nai koi YBA no. Hing khe chung bore kheno chini mane buskang future wo pala ye hing ye ma taoh wo ma. Ake ni da, da khe, ake ni kolom khe daphung sei. Chini Bru wo kaukma samo ake ni kolom khe daphung. Taoh le chung kolom no se daphung banao ye chánai. Bupala ma kchal thanngsu chámai ya, tui to bai ye thanng chámai ya, hingnai kroi. Nung le khamnai khe, nini thing yo degree tong khe, nini thing yo skill tong khe, nung kchal America houhba bo chámai ni sei. Abo khe bai ye, nrao janja ni student rao pho, bini jati le, boro Chakma rao, Arunachal ni Chakma rao, ma rao pho bangma se brao le, ekdom doctor khe tongnai pho tong ou, college professor ong pho tong ou. Chini Bru wo le college professor keha tong kha Bangalore wo, hing khe, tamo jora pho, jang jora pho kroi pho, abo khe pho education no step lanai, education no chini Young Bru Association ni team no step lanai chung, education no. Education kroi khe taoh le mungha kroi, challenge sung kha, chung poila wo maidumi ri tong phuh le, abo le ma hing ya, chung lekha se pore nai se step, first pass ong khe pai ha hing se supai tong. Emne, noikha subject tong ou, aro bsing yo total no 312 tongnai khe pass ong kha. Taoh le abo bai chu ya.